Dihamu amanami inanami namadohoti parmingguon di bagas joroon suang songoni namadohoti melalui live streaming. Kami perhaladu damak kubasi di ibadah jam 11 pasahaton. Selamat hari Minggu mari kita saluhuna. Puria di Tuhata ada orang setapuk kapar minggota martang yang nahohom mahita sangobas di ingatan Nabi. Amin. Meredi mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada dohot ayat dulu. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Puji Raja si Parolo, si Palu Ojai, Napatahon kita bongo, Tuhan Raja Onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja datar silangit. Puji Raja sian surga, Raja ni huriai, Raja ni salut bangsa, Tuhan nasun sangabi. Langit ano say endehon sangabi gorai. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar nito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Namamulus do anggo pertibion rap dohot pinangido ni rohana. Alay namian ro di saliling-liling na do na mangulahon lo ni rohani debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadia ammi. Say buhay mapinggol doho rohanami, asa marasi roha hami manangihon hatam na badiay, jalaringgas hami manibangi dohot upeo hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi mahami, asa huparhasia kami akka ari-ari ningulu nami na pondohi, say pamasuk mahami tuhanguluan saliling-liling na, pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon mapatik ni debata di minggu sedarion. Ima patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom buruna torasmu. Asam martua ho jala liling mangulu. Di tano na di lehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiyahon unak ko olo makatindakon hata na sututu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidongammu. Dang jadi haliangan niroham dongas saripe nidongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan nidongammu. Beha pandok ni debata taringot tu patik na sapului oddo. Ahudu Jahoba di Batam ninna di batata. Pargogo na suhatu dosan jala parrimas. Siduluhon dosan ya mana tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paopaton. Pinopar ni akan nasuguro hadiau. Alaya sidoro hakku di akan namar ribu-ribu. Akan namar holong ni roh hadiau. Naso mangalaosi patiki. Ido sahakna. Atong rak magidugugu mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Ainang malua siang dosa, gugumu dari Tuhan tai. Kaku mai asa sona roha nagogo tutu mudari pun paluan ho mudari tunagogo tumogonoi olan mudari Jesusi. Ia songan hapas hale gogo mudari Tuhan tai nang ramun ho boy batar ho muse aias tiban mudari tun paluahon ho mudari Gogodoi olan mudari Jesusi. Tato poti madosata nagudangi itu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman Tuhan Yesus Kristus. Odo debata pargugun na suhatu dosan sitopan na sana adong paruhum na tigor na mga humijolma manusia na Roma hami tujulum manopoti dosa nami akan nahuula hami marhite sian pangalusion nami di patikmu ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami narway nang sian pakatayon nami nasoture rodi pangaluyon nami dihisap-hisap ni roha nami nata masih tutudo honau hummu hami alani dosa nami alai na tersol-sol bagi do hami nuaeng alani asi maroham di hami ali di bata nami pardinggan bangsa jala para si roha doho alani anak kaholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sama dosa nami saluhukna jala suru matod di porbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan na sora sudah. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga di debata taringot tuha sesaan ni Rosatta. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayahudo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata dari gijang. Amin. Tuhan amarasi roha nasa tardodo jamai koro mahalasi berdosa narapamuji goari Ibai masa Tajaha mahata di debata epistel di minggu sedarion. Imana tersurat di buku Hosea biddu 5 ayat 15 biddu onom ayat sada saharo di onom tajahama margati sorin. Laho ma'ahu mulak tu inganakku paima diudukon nasida dosa nasidai. Jala didudu nasida bohikku. Di bagasan hugogotan na sidai, pasugoton na mangaluyahu siyan nasa rohana. Say panguduon na dohita dung salpu 2 ari, tole patuluarihon, paheheon na hita, asa mangulu hita maradupon ibana. Tungaha mabahenok kutuho ale epepraim. Tungaha mabahenok kutuho ale juda. Ay tuduson obum manogot do hadaulatommu. Jala tuduson nabur manogot natibu manaik. Ay lomuaddo rohakku mida asini roha asamida pilihan. Jala lomuan mida parbinotoa di debata asamida pilihan situtungon. Ido sahatna martua mana tu mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Barohaku dibantu hati dan Yesus maringan dia Nungasona ngawon tungga merohati dan Yesus maringan dia dan Yesus maringan dia dan Yesus maringan
haki Nung Jesus maringan dia Nung asay dosa kini may munanay Nung Jesus maringan dia Nung Jesus maringan dia Nung Jesus maringan dia Tunason ng doa Nung tu Jesus Allah Nung Jesus maringan dia Tahatidak kum maha porsiaw tay, songon na hinatidak kun nidungat ta sa haporsiaw di sa do portibion, rap mahita mardok. Au porsia di bata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jahuba na sasadai, iman at inubuhon si Maria, nagabe-gabe siya tod di porbadia, adorang suhabubuhan. Ilo tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman na silatus na matitarpajal do ibara di hawa pinor silang na tuwa-tuwa na torurong di tanom na mula mangulo di ari patuluhon na manay ti surgo lauhudul ti siyabun di bata Jahuba amanay paragogo na suwatu dosani di simay banay pa mamula suwatu tanaon manghuhumi hala na mangulo do namate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau pandala Kristen akan na badia do dia sesaan di dosa do dia tayo na madok mula mangulus sugot daging ni harat naong mate luan na sora suda amin. Tabi kima di pujian sian kor Genesis diduti man nomuse kor punguan ina.
Tabigi matiting namasa di tonga-tonga ni huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 11 Juni 2020. Naparjulo guar dohot topik minggu. Guar ni minggu tasadarion ima minggu parjulo dung trinitatis. Hasi tulusa daun ni debata. Topik minggu ha porseao mido napaluahon ho. Napaduahon, titing perbagason, titing parjulo. Naing majalo pasu-pasu pardong saripion ma Andri Tupa Armando Sitanggang SEA MA, anak niamata Horas Sitanggang SH, tubuni inata NS Dormina Buru Nebaho SKP MKM, alamat Jalan Insinyur Hajuanda Jambi, ruas Nihaga BP Resort Jambi Distrik 25 Jambi, doho orwana, Hana Romatua Borusihan, Boru niamata uluan siahan nahinan, tubuh ninata duma boru sitorus, ruas nihagai bistoyo resok sutoyo, sian sektor gang 45. Pamasu-masuan di hari Kamis tanggal 6 Juli 2020 di gereja HGBP Resort Jambi Distrik 25 Jambi. Nah petuluhon ruas nataba, mulai sedarion Minggu tanggal 11 Juni 2020, nunga di jalo gabi ruas di HGBP Stoyo Resort Sutoyo, keluarga go kelas Simanuk Kalit, inangi Epelin Lase, rap dohok sadadak danak, narosian HGBP si Gubang Resort Dolok Nauli, Distrik 10 Hubang Habisaran, alamat Jalan Haji Saidin, nomor sada RT 07 RW 07, Rawa Domba Duren Sawit, sektor Perserahan. Nah papaton padidion nabadia, sedario di minggu tanggal 11 Juni 2020 di ibadah pukul 20.30 nunga di patupa huriata padidion nabadia tu dua halak nama dohoti padidion ima Timoti Radepa Marcelino Simajuta dohot Riu Keenan Borno Sitorus. Palimahon ulang tahun paduan suara kasih choir HKBP Stoyo. Sedarion Minggu tanggal 11 Juni 2020 di ulang tahun napa 12 tahun paduan suara kasih choir HGBP Stoyo dohok domar hubas marhite na parjolo na patu begehon edde puji-pujian marhite kor di ibadah pukul 20.30 dohok di ibadah pukul 11 papungupelean dohok di hari tahun onopon konpen pendeta HGBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin tanggal 12 Juni 2020 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon kompen pendeta HKBP se Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Semper mulai pukul 10 WIB. Papituhon pertanyaan sektor di hari Kamis tanggal 15 Juni 2020 patupani huriata do pertanyaan na parjolo di sektor perdatam nama kahasuhuton keluarga PNE Pos-Pos Boru Manurung masuk pukul 10.30 alamat Jalan Hairul Kairot. Napa duahon sektor Cipinang Asam nama kasusuton keluarga Lasian Sidauruk Boru Nenggolan masuk pukul 10.30 alamat Jalan Kamboja Raya nomor 10 lalu RT 02 RW 10. Napa tuluhon di sektor SMA SMEA nama kasusuton keluarga Nyonya RM Simatupang Boru Sinaga masuk pukul 10.30 WIB. Alamat Jalan SMA 14 RT 0 Sia RW 0 Sia nomor 76. Nah palimahon di napapaton sektor Kalibata nama kasuton keluarga Nyonya Silitonga Boru Napi 70 masuk pukul 10 Sia 70 alamat Jalan Taman Harapan nomor 10 RT 03 RW 03. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 pertanyaan sektor di Naparjolo di sektor Jati Bening, nama kasuton keluarga CH Panjaitan Boru Simajutak masuk pukul 10.30, alamat Jalan Kemangsari 4A nomor 11 RT 02 RW 0 Sia.
Na paduaho di sektor Ciracas Cipayung. Nama kasuhuton pertangani di bagas ni keluarga Dr. Andus S. Hutagaul MM, Boru Hutasoit. Masuk pukul 10.30, alamat Jalan Tanah Merdeka 10, nomor 8 RT 14 RW nomor 6. Na pawaluhon kebaktian bulanan paduan suara Grace HGB Wistoyo. Di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020, paduan suara Grace HGB Wistoyo patupahon kebaktian bulanan. Maringanan di bagas ni keluarga Anwar Nababan, Boru Siahan. Masuk pukul 10 lalu, alamat Komplek Jati Keramat Indah, Jalan Melati 4 nomor 175 RT 07 RW 07. Pasiahon jadwal Parguru Malua. Di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020, ujian tulisan jam 10.06 sahatu jam 10.30. Di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020, ujian lisan rap dohok natoras masuk pukul 15 WIB sampai selesai. Nah petuluhon hari Rabu sahatu hari Kamis tanggal 20 Juni retreat. Nah papaton Sabtu tanggal 1 Juli 2020 general repetisi GR jam 10.05 WIB. Nah papaton di Minggu tanggal 2 Juli 2020 maka tidakon haporsiaon di ibadah pukul 10.30 WIB. Pasapuluhon partisipasi ni ruas tu pembangunan disosoi matu tua sektor asa dilanjutkan pembagian formulir dohok pengumpulan formulir partisipasi pembangunan. Pasapul sedahon, pelayanan seksi kesehatan HGB Wistoyo. Nah parjulo, Minggu tanggal 25 Juni 2020, Dewan Diakoni melalui seksi kesehatan HGB Wistoyo akan mengadakan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah menang tensi, pembagian vitamin dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dan asam urat, khusus jemaat yang sudah biasa minum obat tersebut. Dimulai habis ibadah pukul 6 sampai selesai, sesuai persediaan alat dan vitamin atau obat yang masih ada. Untuk itu bagi jemaat yang ingin melakukan pengecekan diharapkan untuk puasa 10 sampai 12 jam. Bagi jemaat yang sudah punya kartu berobat harap dibawa dan pengecekan sudah bisa dimulai pukul 6.30. Jadi diharapkan untuk jemaat yang ibadah pukul 8.30 sudah bisa datang jam 6.30 supaya tidak antri. Paduahon sehat bersama Apotik Roksi. Sesuai surat dan permohonan proposal yang diterima Gereja HGB Wistoyo dari Apotik Roksi, Minggu tanggal 25 Juni 2023, Apotik Roksi akan mengadakan pemeriksaan kesehatan gratis pada ibadah pukul 8.30 dan 11 WIB, dan seluruh jemaat baik muda ataupun tua boleh ikut pemeriksaan gratis tersebut, dan akan ada konsultasi dari nutrisionis atau ahli gizi. Pasapuluh duahon sumbangan. Di Jaludo sumbangan sian paduan suara kasih choir HGB Wistoyo bunga altar di Minggu 11 Juni 2020 hamoleton nasiala ulang tahun paduan suara kasih choir pas 12 tahun. Lahu pasikopon titingon boy mata jaha di titing ceta dohok barkot naong di para di huria. Song ni masa ni titing di huriata minggon mau lihat ya. Ada pujian sian kasih choir.
Mari mahita uhut tapasaha ma piliata di kantong sada A sada B tapasaha ma di bagasan lasni roha. Tuhan Yesus di dalam nama sahiti Isari Bahan Yesus ulini baritai lasni roha boloni sai dipuji rohati Yesus Yesus Yesus. Dosa isude ailung amate Yesus dan jujur rai luse parholong roh Yesus ulini maritai lasni roh sai dipuji rohati Yesus Yesus Yesus. Cipta di rohati di bawah Tuhan Yesus atong hamun adong aki atong marot tu Yesus ulini baritai lasni sai dipuji rohati Yesus Yesus Yesus. Di hari harurunai tuhidaku Yesus suk-suk mas rohaki Yesus ulini baritai lasni roh abodi sai dipuji rohati Yesus Yesus Yesus.
Dameni debatana sumuruk sia saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami nanami nahina holongan ni Kristus. Shalom. Horas marita saluhutna. Buah kabar tak kamanginang. Sehat? Sukacita? Amin. Las roha, boy pajupak kita muse akamanginang di bagasan haipason di Tikyon. Jala langsung onima damang dainang namang ihuton ibadahon noaeng marhite live streaming. Horas madihamu amanginang. Kami juga berharap jala hirim dorohanami tong di bagasan haipason hamu saluhuna. Jala tatangyakon asa anggiat layanan live streaming noaeng boy mardala do denggan. Akamanginang nahina holongan ni Kristus noaeng talehom maroha do pikirata lahom manangihon hatani debata. Marhite turpuk na di enet sian Mateus bidusia ayat 10 sahat rodi 26. Mateus bidusia ayat 10 sahat rodi 26 tajahama secara responsoria. Uju di hatahod dope hata odeng tunasida nungaro sada halak nasangap marsobba tu ibana huhut madidok ipe mate borukku alai Roma ho mangapehot tangammu tu ibana asa sumuang mangolu. Dungi tongon maadong sada boru-boru na tamaningon bulanon leleng ni 12 tahun narosian pudina majama rabbu ni ulosna. Dungi humusor ma Yesus dibereng ma ibana laos ninna ma pos maroham ale inang hapor siaumido na panguluhon ho. Dungi hipas ma boru-borui olak ni nasangobas i. Jadi di dokma lau mahamu aida dan namate si beteton namodom do. Jadi di parekeli nasida do ibana. Dungi sarma baritai tunasaluat i. Ima sahatna. Amanginang na hinaholongan ni Kristus, topik ni minggu, ima hapor siaumido na paluahon ho. Cepat atau lambat, suka atau tidak suka, mau atau tidak mau, naikon masa do tusude jolma paru kilon. Salinai hulang ya manginang, cepat atau lambat, suka atau tidak suka, mau atau tidak mau, naikon masa do tusude jolma paru kilon. Naikon adopatta do sitaonon. Nabui masa do tuhita parsorion. Nabui rodo tuhita akka situasi-situasi na baido rohata. Pasti. Ala sadiling mangulu hita, ikon adopatta doi. Alaniaha, alanidokdo, karena dunia ini adalah tempat daripada masalah. Itulah kenapa orang mencari surga. Allah di surgo, dangadong be akka paru kilo ni. Dangadong be akka sitaono ni. Dangadong be akka kebingungan i. So naridok ni si Aldi Taher. Toto kamu dia manginang, ditiki disuku di mana? Apa programmu kalau nanti terpilih sebagai DPR? Dan dibuat ibana mengalusi. Saya bingung nih nak lah. Kenapa bingung? Ya memang selagi kita masih di dunia, semua manusia bingung. Ini mana? Kita tidak akan bingung setelah kita di surga nih mana? Sedikit
lucu tetapi tohor na idok nai. Aidong di surga pe ita ano dang adong aka kebingungan i. Dang adong aka parukilon ni. Nah pasti sudedo hita ikon menghadapi parukilon i. Kita memiliki permasalahan masing-masing aka manginang. Dan setiap tingkatan umur memiliki permasalahan sendiri juga. Akada anak adong do parukilon ni i permasalahan ni remaja songoni. Nah poso apalagi. Nah toras tarlumobi. Akan tua-tua pasti sudedo memiliki parukilon. Dakoto adong ihita di zona so memiliki parukilon na kamanginang? Adong? Gariada molohida sian pardepata heranak kana marukil do sudi. Nang pemared denakin tabu suara nai namared dei tarlumobi akka punguan ina punguan ide do punguan ina. Genesis do guarna kasih choir anak kisah nai. Dia do Genesis. Iso do Genesis? Punguan ina Kamis atenang. Ina Kamis. Tabu-tabu nakin edenai. Kasih choir luar biasa. Seherana swadong be parukilo ni. Ape mulu ni syukur ra sian sudina dison naso masih pabuan sahih nabedo. Dan ya kamang adang tardok sifata. Dang tarpabua gariada. Ala sudedo hita marukil. Saya rong do parukilo ni. Boy do ra dang sonari do pe adong masa parukilo ni. Alai songona hudok nakin cepat atau lambat, suka atau tidak suka, mau atau tidak mau. Selama kita di dunia ini kita akan berhadapan dengan permasalahan, parukilon, kesengsaraan, penderitaan, dolan akan asing. Sehingga setiap manusia sama-sama menghadapi persoalan tetapi berbeda dalam merespon atau menyikapi. Alanido adong sarana rikot neko sitiopota ahamay ima hapor seaon. Tarsongot topik minggu nuaeng nama jauhon hapor seaon mido na panguluhon ho. Hapor seaon mido na paluahon ho. Patuduhon sada kataon masarikot di tonga-tonga ning uluta kamanginang. Hapor seaon iman. Asa unang talubahon on. Asa ikon tapupuk doon lam mangerbang, lam balga, lam margogo, kemudian itu memberikan kekuatan bagi kita. Alanya hatadok nakin ikon mangadopi ragam ni akan namasaido hita di tonga-tonga ning uluon. Di tiki marsak adong narikot ikot di bagasan partodion. Ikot di bagasan haporseaon. Tarlumobi di tiki lasroha ikot di bagasan haporseaon. Asa unang lupa. Ido noeng nanang pinatuduhon iturpukotu hita akamang inang. Marhite dua tokoh na pinabuana na diturpuki. Molo diturpukon di Matius nangapala takas di patorang secara mendetail ahaduna masa alay molo tajaha di Markus 5 ayat 22 1 40 Lukas 8 ayat 41 156 takasdo di pajojor disi ahaduna masa. Adong maridok disi dua halak na mangadopi parukilon, na mangadopi si taonon. Sada ima si Jairus, sahalak na sangap, kepala imam ditiki di hati-hai, kepala peribadatan ditiki, molo tusunari ra padita resort maun. Dapat dita fungsional. Sahalak nasangap ibana dan dia juga seorang tokoh agama rohaniawan alai mate maburuna di Markus di dokod do guarna si Talita kum Talita bangkitlah moding do sadanai adong paropuan didok nakin tamaningon atau dalam bahasa Indonesia dikatakan
pendarahan. Dia mengalami pendarahan selama 12 tahun lamanya. Ini luar biasa. Kedua hal tersebut adalah sama-sama kejadian yang memilukan siapa saja. Moladong rasa dana toras, namoding yana konna, boy rata hilala songo dia arsa ni rohani natorasi ya tiak kamang. Ngaboy rata hilala songo dia do, dok ni rohana, pojok ni rohana, bohana maon. Idu bahen na pola molo marsahit yana konni sadana toras, unang pola ibananya marsahit Tuhan au ma. Dan kita hiyak kana toras, jujur do songo ni. Apalagi tarlu mobi bolo mate. Unang ibana buat Tuhan, ma. Pasti seorang orang tua akan memiliki kasih yang sangat mendalam kepada anaknya. Odo namasa diturpukon, si Jairus, dison, modding, boruna. Ini membuat hatinya sangat pilu sekali. Sasitongna, kejadian on mabayan ibana sangat-sangat tertekado. Alai ahado nabi natuduhon ibana. Rode ibana madapoto Yesus Kristus di pabua ibana di dok ipe mate boruku. Alai Roma ho mangapehot tangamu tu ibana asa sumuang mangolu nina. Ini yang luar biasa amang inang. Dia datang bukan dengan mudah. Dia harus melakukan pertentangan di dalam hatinya sendiri. Alaniaha. Ala sahalak pemuka agama do ibana. Sahalak Judaisme do ibana. Nah somajalo Yesus Kristus. Nama mereng Yesus Kristus songon alo. Akadongan na. Dangadong na porsia tu Yesus Kristus. Alai diperhadap pod do ibana tu si sude. Artinya dia tidak memiliki jalan yang mudah untuk bertemu dengan Yesus. Ikon hadapon nama, dia akan menghadapi teman-temannya, sesama rohaniawan. Alaidang dipardulion ibanai. Rodo ibana tu Yesus Kristus. Ala adong hapor siaon ibana, nabu ido anno Yesus Kristus on, pamalupon boruna. Ini luar biasa amang inang. Ditikinaroi do pe ibana, Roma Yesus Kristus naing bongot tu jabuna, ala di tengah dalan, adong muse kejadian. Roma sarak parupuan, naung marsahit pendarahan selama 12 bulan lamanya. 12 tahun ya. Oma tadana dang modok-odok dope, ati amang. Tapi ya dunia nasala. Artinya konsentrasi amang inang. 12 tahun lamanya. Tayo tong jo 12 tahun memiliki penyakit pendarahan yang begitu menyakitkan. 10 tahun dang tiki najepek. Bodo tahilala manginang molo acit pe ipota tukolon sakit gigi. Holan saari pe soi nama dangolna pakilalani. Atau jangan unang majui molo flu tuluari atau COVID natuari. Ini bisa membuat kita sangat menderita. Di son 12 tahun awanginan. Dan kalau dikatakan sada parupuan na penyakit pendarahan on 12 tahun, ini sesungguhnya dakkola sahitibe nama bain hacit tu ibana. Alayahado sada parupuan nama sahi songoni didok doi dang najis doi di hati hai. Jala iko si pasidingo doi dikucilkan doi. Dang boy ro tu gereja. Dang boy pajupang tu akka punguan-punguan natorop. Dang boy pajupang. Iko dipadao doi alaniaha ala adong do aturan di hati hai najis do akka namar sahi songoni. Saliling sumalum dang boy pajupang do akka jol mana asing. Saliling sumalum dang boy ro tu bagas joro ni debata. Sehingga bukan penyakit itu lagi yang menyakitinya, tetapi di luar daripada itu ada satu hal yang membuat dia sakit. Ditadikon ibana, dang adong nama rawat ibana. Berjuang do ibana.
Pola do molo tajaha di Lukas walu 40 sadai. Pola do habis sude akana adong aka artana. Laho marobat. Alai dang adong nabui pamalu posa di patorang di si. Dia memiliki harta. Ternyata tidak ada satupun yang memberikan kesembuhan baginya. Alai di BG Ibana mah naing lewat Yesus Kristus. Ahadona diula Ibana. Di lojong Ibana Yesus Kristus, lao Ibana nanggo pala ulos naihu jama mangulu maau. Sebab asal ku jama saja jubahnya, aku akan sembuh ninna Ibana. Boy dota pikiri tabayakon amanginang songo dia perjuangan ni Ibana lahu majama jumbai daripada jubah Yesus. Nah kita dok di pasiding di Ibana, didok di Ibana sahalak na najis, alani muloneng majonok Ibana, budora tahilala atik na dipukul maon, tu sadaiho. Unang majonok ko tuau, manang na didorong maon, kita bisa membayangkan itu. Alani aha, alana najis di Ibana, ada stigma yang dicap kepadanya ketika itu. Alayaha doa manginang, dia berjuang, dia kemudian menjamah Yesus dan apa yang terjadi. Di boto Yesus Kristus do, adong huaso naruar sian Ibana. Molo diturpuk nasing disukud do, ise nama niop bajuku. Ro sisian nai madok, songono mamar sosak jolma alai diskuko do pe, ise nama niop bajum. Nina. Mabiar ma paropuanon namar sahiton diakui ma audoi Tuhan inna. Alaya hamani do Yesus Kristus. Pos maroham aleinang hapor siao mido panguluhon ho. Olak ni dungi hipas ma boru-borui olak ni nasang obas Malum may bana. Songoni nang boru ni si Jairus akamanginang. Dung sahat tu bagas ni si Jairus ternyata memang nunga moding be si talitaon. Nunga moding be boru ni si Jairus on. Alaya haru didok Yesus Kristus. Lao mahamu aidana namate si betet on namo domdo. Di parekele kajol mado Yesus Kristus di hati hai. Alai dung di palau na torop bongok maibana ditakuk matangana jadi mulak mangulu ma danak tarsarma tu sudah jolma. Akamanginang dua kisah sada kisah na luar biasa doi. Lahu patoguhon hapor siauta. Ahado nanang dijauh hotu hita. Na parjolo jauh na sian dua halak sada paropuan na pendarahan do si Jairus satu panggilannya kepada kita. Jangan biarkan hidupmu kehilangan arah. Jangan biarkan hidupmu kehilangan arah. Unang loas ngolumi madau sia Tuhani. Ini yang ditunjukkan oleh Jairus dan perempuan yang sakit pendarahan itu. Ternyata satu hal ketika dia menghadapi pergumulan itu, satu hal yang dia tunjukkan, dia tidak kehilangan arah. Dia tidak geruduk sana, dia tidak melakukan hal-hal yang kemudian meninggalkan Tuhan daung. Alai dia menentukan arah yang jelas, siapakah itu? Yesus Kristus. Odon ajo jot masa dingoluta kamanginang. Moloro paru kilo ni, apalagi molo dok kian, molo dok situ tu. Ahana jot masa. Mula kanaposo, hami masai mura kehilangan arah. Dan kita hiyak kamang? Dan hiyak kanaposo? Sering sekali kita gampang sekali kehilangan arah ketika menghadapi persoalan. Ola putus be hami do alek nami, nggak kehilangan arah be hami. Dan kita usuk kumajo itu nar baju nabi rongo dangi. Ido ini bana do. Pasti ini yang sering terjadi amanginang. Ketika terjadi pergumulan itu, apalagi sangat-sangat berat,
Sering sekali orang kehilangan arah, apalagi kami yang muda. Termasuk may bahyado ra kehilangan arah. Allah yado ni ida tong akadong anaposoi olah putus itor mabuk ibana. 2 hari mabuk terus. Iya. Biasanya nama Kelly nama ngalami doi. Iya kan? Ini akan naposo. Ternyata ada kolan naposo manginang. Naboy kehilangan arah remaja pe. Da kolan remaja. Natoras pe. Kaum yang sudah dewasa juga ternyata moloro paru kilo nih boy do HP kehilangan arah. Digeruduk sana, geruduk sini. Jujut songone. Dang ro ibana, itu dia. Itu arah yang jelas. Alai sia turpukon. Ternyata di jodoh tu hita kamanginang. Moloro paru kilo ni HP. Sotung salah arah hita. Tetapi kita harus menuju kepada arah yang jelas yaitu Yesus Kristus. Karena apa? Dia yang mempunyai otoritas untuk dapat menyelamatkan kita dari berbagai hal masalah yang sangat berat sekalipun. Dang dirita tapangasahon, dang haguguta tapangasahon, dang na adong na dihita na tapangasahon. Taida doa kamanginang si Jairus nakin didok do disi ayat 10 alui uju di hatahod dope hata odeng tunasida nung ngarosa da halak nasangap. Ini yang luar biasa manginang, nasangap. Alai nasangapi pe ikon mangadopi hamatead do dia nakonna. Dang buih HP sangaponi mabaydang mati jolma. Dang buih HP hamoraoni mabaydang marukil. Dang buih HP status mabay kita dang mangadopi akka parsorion, penderitaan, tantangan hidup dang buih HP. Alani ido ikon takasita arahta imatu Yesus Kristus. Arah kita harus kepada Yesus Kristus karena apa? Karena kita katakan tadi, hanya Kristuslah yang bisa memberikan keselamatan bagi kita. Hanya Kristuslah yang memiliki otoritas di dalam kehidupan kita ini. Idona taida diturpukon. Dia memiliki otoritas untuk memberikan kesembuhan bagi perempuan itu dan dia juga memiliki otoritas untuk menghidupkan bahkan yang sudah meninggal yaitu putri daripada Yairus itu. Alani manginang turpukon maju hita. Sotung salah arah. Jangan pernah kehilangan arah. Mula masa paru kilo ni. Tadok nakin cepat atau lambat. Mula masa dope cepat atau lambat, suka atau tidak suka, ikom masa do. Sehingga kalau itu datang, janganlah pernah kehilangan arah. Lalu apa yang harus kita lakukan? Taulah homma songon na pinatupani nasida na 2. Ahado diulahon nasida. Mereka datang kepada Yesus. Odo narikot amanginang. Mereka datang kepada Yesus. Nah baru dope haimar cerita tu sada ruas martaringot. Romanin na torasna sian huta amanginang. Alidang pigaliling dope di so tinggal na torasnai holan sabulan dope nina itor terdeteksi ma penyakit kanker. Dibuat tu RSCM, kanker lidah. Jadi dicerita homa ala kebetulan di pertangyangan natuari di Turpuk di Hosea bercerita tentang persundalan spiritual, bagaimana orang Israel, bangsa Israel bersundal secara spiritual, meninggalkan Tuhan, melupakan Tuhan. Dan ternyata manusia juga walaupun zaman sudah semakin maju tetapi masih bisa terjatuh kepada hal-hal yang demikian. Dicerita humma atau nggak salah behami amang ninna. Ai ditikirona tua-tuaon di diagnosa sama kanker do. Jalan stadium opat nina. Dungi alai hubah kami do maruga tu napistar.
Dakola sehali, ono pali dah, nina. Ubah kami do tu Bogor, ubah kami do tu Banten, nina. Akamang inang, dakolan tu inang iyo ni na bui masa. Tu hita pe bui do masay. Ala bui do hita marsahit. Ala na bui masa do tu hita paru kilo ni. Ala ni tu isi do hita ro. Turpuko majauhon. Jangan kehilangan arah, kita harus datang kepada Tuhan. Di Doksa dan Aposo mamuse, tong muse kasus yang sama, ceritanya seperti itu. Iya amang, waktu itu diskusi-diskusi di BKN kami, di dok, ai sarupa do tangyang na, ai napis taripe tong do martangyang tutuhani ninna. Alaya dong, songo ninna. Di dok songo ni. Bah, masa alay. Ikon setia do hita tutuhani, tahun na masa. Nabui malum do yan non, alay mate ujungna. Idiot tumagon, malum alay mate daripada mate, alay mangulu. Alay kan adong do nanti pengampunan amang pendeta ninna. Budan no manopoti dosa muse ninna. Dido ibana, sanga do tarsonggo tau, baharo bayanan no mga lusyon. Ay tuturo na didok nai. Murang amar dosa jolma, manopoti dosa muse. Dan kita hiya kamanginang, ido. Alay tarjahau ma Galatia 6 ayat 7. Jangan sesat, Allah tidak mau dipermainkan. Ternyata Tuhan juga tidak mau dipermainkan. Ngatakas taboto bahwasanya menduakan Tuhan, alay tong muse taulahon. Jangan sesat, Tuhan tidak mau dipermainkan. Amang inang, ada beberapa hal yang tidak bisa kita rubah di dunia ini, sehingga kita harus menerimanya dengan ikhlas. Salah satunya apa? Kematian. Tung songo dia morani sahala jolma, tung songo dia pangka ni jolma, ikom masa doha matian itu sih. Pasti. Kita tidak akan bisa merubahnya. Alaina rekod di dia do, molo mate ibana, diise do ibana. Di bagasa Tuhan do, manangna daong. Odo narikot, unang ditiki ujung nai, ibana pas ditarikon Tuhani. Adong do di internet, adong sada flyer lagi asik nyari duit, tiba-tiba meninggal. Lagi asik dugem, tiba-tiba meninggal. Tidak sempat bertobat maksudnya. Lagi asik, meninggal. Amanginang, sehingga apa yang mau disampaikan adalah supaya dalam kehidupan kita, di dalam setiap keadaan itu, kita harus datang kepada Tuhan. Harus benar-benar datang kepada Tuhan. Karena apa? Karena Dia yang mampu menyelamatkan kita. Napa tuluhon? Ternyata kita tidak hanya sekedar datang kepada Tuhan. Narope kita manginang, adong doon na benar-benar serius mempersiapkan hatinya untuk datang kepada Tuhan. Lamar minggu. Alay adong doon, nala hari minggu saunari, mar minggu kadongan na, mailay ba mulu sumar minggu di tetangga. Ternyata ada juga yang seperti itu. Macam berbagai bentuk. Tetapi firman ini menunjukkan bahwa ternyata kita tidak cukup hanya sekedar datang kepada Tuhan, tetapi milikilah keyakinan iman yang tinggi kepada Tuhan. Ini yang dimiliki oleh kedua orang tadi. Mereka tidak hanya sekedar datang kepada Tuhan, tetapi memiliki iman yang tinggi bahwasanya Tuhan mampu menyelamatkan mereka. Gudang dona ragu dituhani isimai natorop nama mereng jalan nama parekeli Yesus ala didok Yesus Kristus laho mahamu ruar aida da mate si beteton namodum do di parekeli do ibana di parekeli dang porsea dang adong ha porsea onna nang pedok Yesus Kristus songoni hape paju pang donasida do Yesus Kristus di si donasida sehingga ternyata pertemuan dengan Tuhan amanginang banyak juga yang hanya bertemu, sekedar bertemu. Jauh-jauh na, mulu roh hape hita tu garejai, mulu paju pang do Kristusi. Janganlah kita hanya
bertemu sekedar bertemu, tetapi milikilah keyakinan iman yang tinggi. Napau paton, napar pudi maun. Kenapa kita harus memiliki iman yang tinggi, Amang Inang? Karena satu hal yang pasti. Hal-hal yang baik Tuhan siapkan bagi orang percaya. Hal-hal yang baik Tuhan siapkan bagi orang percaya, asalkan ia setia. Masalahnya, di dalam perjalanan waktu itu, sering sekali kita untuk digoda supaya tidak setia. Hari ini, mari kita lihat bagaimana perjalanan iman yang luar biasa yang ditunjukkan oleh perempuan itu. 12 tahun. Dan dia datang kepada Tuhan, tidak hanya sekedar datang, tetapi dia memiliki iman yang luar biasa. Lalu apa yang dia terima? Didok Yesus Kristus, pos maroham inang, hapor siamido, pamalu poko, dungihi pasma boru-borui, olak nina sangobasi. Akamang inang, odo jojo na tuhita. Asa mangulu di bagasan hapor siaun. Ahado didok Heber 10 sada, ayat sada. Alai anggo hapor siaun pos niroha di akka sihirimon, jala pamotoan na tu taringot tu naso ni ida. Iman sebagai dasar dari segala sesuatu yang diharapkan, bukti dari segala sesuatu yang tidak terlihat. Ai molonung nga terlihat do, ai pola perlu iman. Ai molonung tabokoto do, pola perlu iman. Dang perlu hapor siaut tu si molo tu akka, nang taboto do mangulahon i. Nang taboto do laho mecahkan i. Tuak kana so taboto i do. Tuak kasih hirimon i do, ikor-ikot iman. Alani Amang Inang parpudi. Nuaing naing hutogihom mahita mangedeho sada lagu. Nakin satu bagian nunga di edehon kasih choir. Ima tak ku tahu kan hari esok. Ini benar-benar lagu yang menguatkan kita untuk menjalani hari esok yang kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi. Ketidaktahuan itu memerlukan satu hal yang penting, yaitu iman. Sehingga kita mampu berjalan di dalam jalan Tuhan. Suryaku harapkan, karena surya akan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjelang, tak berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Kita nyanyikan ayat yang ketiga. Tak ku tahu kan Hari esok langkahku tegak, bukan surya ku harapkan, karena surya akan lenyap. Oh tiada ku gelisah
Tutu ale Tuhan, dada huboto hami, ahana masa, nanayang siadupan nami, dia ka ari-ari nanayang ro. Naboy do masa akka ragam ni akka namasa di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay marhiti hatami, nuayang dipaingo do tuhami. Asa tong mangulu hami di bagasan hapor seaon. Asa unak kami manibil, sian akka dalammu ale Tuhan. Asa unak kami tadikok ko, alay na yung Roma hami tong tuadopamu na badiyay. Diragam niya ka na masahi, nabuy mangarsahi roha nami, naing ma, ho hupangasahok kami, ala porsea do hami. Saya di paradehodo, akka nauli, akka nadenggan, di saluhut akka nama kaposiho. Alani, huhamalateho kami do Tuhan, di hatami, asa anggiat hatami gabe marparbuay di ngulu nami. Jalahu ang uluhok kami tarida may marhite akka haybaruon di tonga-tonga ni ngulu nami. Mulay ate mga Tuhan. Dinadiho kodo pedi hami ho sa hanguluan tiki. Boy hami robong o tubagas jorom na badiyaon. Imarinalaho marpungu mamuji pasangap guarmu na badiyay. Mamelehon rohado pikiran nami. Manangihon hatami. Saluhu nai. Alani asi do tolong ni roham do Tuhan. Dari ala gugu nami nahu pangasahok kami. Ala itung alani asim doi. Alani i mangido hami sian uduk do serep ni roha nami. Asa tua kaari-ari na mangihut pe Tuhan. Homa totong na mga lehon hahipason. Homa na mga lehon las ni roha. Padao masian hami saluhu na. Akaragam ni parmarani daging parsahiton dot akka nabuy mangarsaki rohan nami. Asa molotung pe masa akka na mangarsahi rohan nami. Say parguguamu hami totong mangulu di bagasan haporsyaw na tugu tu Jesus Kristus. Ale Tuhan. Ditikyon ubuak kami maritayang nami sude ruas ni huriamon. Mulai siya dana sekolah minggu remaja para remaja naposo bulung sude na toras do sude akka manami ina nami naong lansia asa homa totong nama masu-masu nguluna mulutung adong na mga dopi akka parukilon akka parsorion akka sitaonon na dok say urupi manasida asa boy di hamonak ko sude akka parukilon do akka persoalan na buy masa ditongan ni ngulunay mulutung pe adong na dibagasan akka parsahitop pe unang loas mago haporsyaon na. Alay na yung manian totong makirim. Di bagasan haporsyaon na tugu. Natukdoho mga lehon hamalumon. Diganup akan na marsahit. Asi maruham. Dia ka nagalepe siya parguguamu maatong. Pos dorohan nami Tuhan. Hodo natuk marnida akka pergumulan na masa ditong atongan ng ulo nami on. Alani i hupasahat tami ma tubagasat tangamu. Sude akan nasinita ni roha nami, akan nahinirim ni roha nami, akan nauli na denggan sa pasaut mahobar tulomon ni roham. Ditikyon, utangnya ko kami ma, huriamon, huria hakabebe resot sutoyoon. Disude akka program pelayanan. Tuhan, saya parbadiai sude, akka parhobas di tonga-tonga ni huriaon. Pelayan full timer, sude akka parhalado, do sude akka na mengambil bagian di akka pakabasion parar mahami saluhu na para raton baritam na ulii di tonga-tonga ni luaton tar lumobi di huriaon saya parbadiay jala saya parbisuhi jala saya patau hami Tuhan asa di bagasan hatawon hami lahu makobasi ho di tonga-tonga ni huriamon asi maroham Tuhan nang ditikyon utang yako kami ma nang sude akka si solhot sude akka naholongi hami na makaholongi hami nang doho naso makaholongi hami pe totong mapasu-pasu totong maramoti jala lehon akan narikoti lehon akalas ni roha di tonga-tonga ni nguluna jala pos doroha nami paluasomu hami muse pajupang tutikin na nang ro di bagasan hai pason asi maroham Tuhan mida hami pardosaon gok aka pangalaw siyo do hami alay hutada hami doho debata para si roha na sumurung saya si roham se sama hami siya dosa nami jala asiroham pay baru ngulu nami asa unang madabu hami tua kadosa-dosa nasama alay na yang manian
nang gabi baru hami di ngolu nami ari-ari ganup ari. Malate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami setangi homa tangyang namion. Amin. Huhut mata pasahat peleata mared demahita. Yesus Tuhanku, aku bawon ibana doha posaki, tangan anagogo manogu awon patogu amila kaki. Tuhanku totong sumari honawon martua sonang tondiko olong irohon apahe sarawon mardame totong rohako mardame totong rohako. Yesus na Tuhan siramoti awon namar gogoy hon liriko nanggok parukilon godang natina sabam no di rohako. Tuhaku totong sumari hon awon martua sonang tondiko olong mirohon apahe sarawon mardame totong rohako mardame totong rohako. Dan moto kasih di rohana dia Bigo hiton dina doa Tama puji yokuna mardoa Tuhanku si palua Tuhanku totong sumari honaun martua sonang tondiko olong mirohon apahe sarawon mardame totong rohako mardame totong
do Tuhanku si hoko paut ibana doha posakti tangan anagogo manogu awon patogu awila kaki Tuhanku totong sumari honaun martua sonang todikon holong mirohan apahe saraon marame totong rohakon marame totong rohakon Yesus do Tuhan siramoti awon namar gogoy hon dirikon nanggo paruki hon rodang natinan sabab dari rohakon Tuhanku totong sumari hon awon martua sonong todikon holong mirohon apahe sarawon mardame totong rohakon mardame totong rohakon dango to kasih di rohana dia digo hiton dina doa nama pujian namar berdua Tuhan si palu Jong Mahita Saluhut. Tuhanku totong sumari honaun martua sonang todikon holong nirohan apahe saraon mardame totong rohakon mardame totong rohakon Tatangya kom mapeliatan at babungon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nileho mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi tanira di pamataku Hosado hodogoti radi salut artaku
amanami na di banua gijang, sa pinorbadia maguarmu, sa ro maharajaonmu, sa saut malomo ni roham di banua tong aon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus, hami na makobasi parminggota ditikyon, pasato tabi nami matuhita sa luna, selamat hari Minggu, horas! Tuhan masuk sama